Addimunringenna aru sicippe'e atau aru palsue, iyanaritu ketika dia meninggal sebelum mappasili akan terjadi satu, mate rifallawangengngi, kolo matewi mangnganga nappa matanna sulla. Kematiannya secara tiba-tiba. Degaga passingereng nataro. Nasaba nala manengngi bicara riolo. Harta yang pernah didapatkan, Nak, itu akan menjadi bumerang bagi anak-anaknya dan keturunannya. Kecuali pura mappasili. Ko de, maka kematiannya cerita di akhir sejarah. Saya memaparkan begini bukan nggak menyinggung ya. Saya hanya memaparkan. Jadi aringerang kona, appasili kona. Nasaba iyatu na aga-agae lino-lino, iya moto tu malu, iya moto masinno, nekia ko anu makonja tette tu engka anu kerope dina. Cerita di akhir sejarah.